Kami mengundang jemaat untuk bangkit berdiri. Urian itu hatang, tapuji made batama, anakna Tuhan Yesus Kristus, dotot di parbadia, naung paluasok kita mamulus tahun 2020, naung salpui, jalan naung mangalekon tahun 2020 sadawat tuhita, sialani atas goar ni parhalado ni uriata, pasahaton nami ma tuhita saluhutna. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Debatado mual ni nasa pasu-pasu, nata jalo di bagasan mulut tahun. Tibul do Jehovah, jala si pujion si tutu. Tung naso hadudu ado hati bulon nai. Alani ganu pari do tapuji, do tapasangap, go warna saat rodi saliling-lilingna. Jehovah do situkol sudi akan naing tinggal, jala si pahehe sudi akan atuki marroha. Mangaranap tuhodo akka mata nisa sudena. Jadi dilehoko tu nasida si panganon nasida ditiki nabi. Dibuka hodo tanganmu pasobu lomo ni roha ni nasa namangul. Nabonar do Jehovah di saluhut akka dalanna. Jala basa di bagasan saluhut jadi-jadian naing. Marulup-ulup jala merlas ni roha mahita marsoba tu debata.
tahu basi marohata marsaor tumangihon hatana, atong tapa uduk marohata, tapa loas madebatamian di bagasan parsaurata di tikyon, marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di purbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Audo alpha, audo omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani, na adong dohot naung adokyan, dohot naro, pargogo na sumurung, haleluya. Martang yang mahita, ali amanami na di Banua Gijang, di bahen hodo anak haholongan ni Roham, tutoru ni Patik, asa di palua akka naginonggoman ni Patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaw ni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pagamos parago, manugal honestly, lapaganda marigasu, mangula honestly, asalerukun, lapi Tangiho kamu mapatik ni debata di minggu tahun ne baru sadarion imana tersurat di Sadaraja-raja 2 ayat 3 songonon ma didok disi jalaradoti panguloyun tu Jehovah debatam asamar parangeho di akadalanna lau mangaradoti akapatikna akatonana aka uhumna dohot aka panidangyonna hobar tuna tarsurat di bagasan Patik nisi Musa asamar bisuk ho disude si bahenonmu dohot disude natinebak ni Roham disi atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tu Patik ni. Amin. Marningot sa puniruhan
hata Yesus Kristus tamadu hitamadok mauliate di debata naung upasupasuhon sada taon ne baru dihita didongani dohita manalpuhon taon na buruki mamasuhi taon ne baru godangdo na masa nata adopi di tanoon di taon na salpui nunga mardosa hita maradopo debata dohot maradopon dongata alani ita pauduk bema jolorohata martangiang nahohom mangudukon di bagasan rohata mangido hasesani dosata. Ale Jehovah debata amanami asi maroham dihami palabas roham mida pangalahon nami di tano nasalpui gokdo sadohami ay jot hulau si hami patikmu daku haholongi hami hosian nasarohanami dongan nami pe dang docot diri nami hubaik kami. Gudang dosa nami maradopon keluarga nami purak kolong rohanami nasaripe nan marianakon dohot namar natoras asi maroham saya marpamuati maroham di dosa nami gudang dosa nami di ulau nami jojot hami manibil sian asini roham godang dosa nami maradopon nahumalia kami jojot hami gabe partuk Tuhan di nasida asi maroham sai marpamuati maroham di dosa nami i sesa saluhut hageduhon nami alani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dosata songonodo hatani Jehovah unak komabiar ayaw do siduduhoko nunga pola hujo guarmu au do napunaho hasangapon madi debatana di kijang.
hata ni debata turbuk ni hari Minggu di tahun nai baru sadarion imana tersurat di Galatia 4 ayat 1 sahat rodi ayat pitu. Alai odo hudok saleleng dak danak dope paneani dang di dia ibarna dot anak somang atik pe ibana napuna sasudinai. Songoni nang dihita di hadak dana hotai di parhatoban sia-sia ni hasianganod do hita. Asa ditobus akan naginonggoman ni patiki asa tajalo ruhut para maon. Dibaheni dang be hatobak ko tung anak do alai molo anak laos panea do marhite sia debata ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalan opiopsa. Amin. Porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan nato mapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahoba nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean si atno di purbadia adorang sohabubuhan ido tuhata nato mau nabernit di panghuman ni silatus namate terbajal doi bana di hau pinur silang na tua tu bana toru dung ditanom na mulak mangulu diari patoluhon na manaik di surgo lahun siamu ni debata jahoba amanai pargogo naso hatu dosani disimai bana pe mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tot di porbadia jala adong sadahuria na badia Huria atau panihala Kristen akan abadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai nama dok mulak mangulu dosugut daging halak nong mate dohot dihanguluan nasura suda. Amin. Sunggul-sunggul sadarion ima tahun baru tapatupado ibadah holan sahali masuk jam 10 jala sidung on madok hata do sian ruas Bethlehem dohot sian mewakili parhalado ima amang F Arwan sonari pasat hami matiki acara pertaubaruan madok kata ma sian ruas wilayah Bethlehem.
Salom madihita oras ta puji ma amat tadibata Jehovah sigongkom na sa parluhutan tapasa mahamuletot tatibana ala dengan basa dohot asini rohana doboy tari parhita siat tahun naburuhi 2020 sahat tita tu tahun na baru bok asini roha di tahun 2021 daun dihamu amang padita nami na hormati dohot perhalado ni hurianami nang ama dohot ina na poso ni ruas ni KKBP Harapan Jaya di Tikyon. Memang huwereng dua pala Tikyon ala hurang go hita naro tubagas joro ni tuhat tahun apala di tanggal sada Januari amar bohabahenem ma ala partikian mungkin sampai lubi tunga borngin nunga mungkin ira mo hodok nga gudang mo dumalay marbabayan matok tong manasida di bagasan hay pason dot las ni roha. Jadi dihita saluhuna amang padita do perlado do ruas ni HKBP Harapan Jayaon asa toktong mahita masih tangyangan masih helehon roha dohot pikiran bohahita toktong lam tang hapor siota di 2021 daun ala binoto do hamaolon dohot godang parsoriota godang naso boy karejo godang akka lan asing ima di siala COVID-19 on nian hira coba dohono non alai sipata dohono cobaan nunga tikina songoni jadi pos rohat tadi tu hatta nama dalani tahun baru 2021 daun saya nadonganan nadohita jala pergogoan na unang pola mabiar hita disi jadi dihita pe selama tahun 2020 ragu dan guaka nahurang lobi pabahenata masih sado sama hita saluna tasalpuhom mai di tahun na buruk 2020 Roma hita muse madalani tahun na baru gabe baru marohata tujulanon gabe masih tugu-tuguan termobi tu hamu amang parhalo nami semar gogo mahamuna nang marnaluja manugu-nugu hami ruas muna HKBP Harapan Jayaon asalam girgir hami ro tu bagas zoron mananginangi hatani di bata na pinatolas muna dohot mamuji di bata parholongi pos roha tangadong na subuhi tarpatu-patuhani di ngolut tahun jadi tang pola gudang dohonokku bah selamat menjalani tahun baru 2021 mahita Tuhan ma nama dongani hita. Shalom, Tuhan Yesus memberkati kita. Oleh adik. Shalom. Lihamu na di persangapan amanami inanami sosoni alakon nami na iholoi hami na posugulu HKBP Harapan Jayaon kami atas nama Parhalado mengucapkan selamat tahun baru 2021 ma tuhita saluhna Hurian itu hatta takasdo diri mangihami gudang ni hahurangan mana adong hahurangan di bagasan pelayanan nami somon Parhalado kami alana idok do
tak ada gading yang tak retak. Jadi dohoton marhite sadarion menyiru maaf mahami bulutung adong nahurang lumubi di pelayanan nami, baik di pelayanan wilayah maupun di Huriawan. Sosoni nang pelayanan nami manang perhor nami pe di parsauran siganup ari takas do ri birmangi hami kudang nahurang lumubi di parsauran nami manang di wilayah nami ala na takas do didok dede nang pat nang mata nang pamangan luhut marsala dope jadi dohoton takas di payuruhami tuhamu amanami inanami soksoni dan konangin oba subulu mengiru maaf mami sai berhiti-hiti tahun 2021 tok toma di bagasan hasil kita pada tahun tuhatai sadha mulai tahun hita boy tadalaton tahun 2020 boy tol hasita tu 2021 sebegitu banyak masalah manang aka problem di tahun 2020 dari mulai awal tahun 2020 tanggal 1 Januari Petur banjir begitu hebat. Februari lebih hebat lagi banjir. Maret pandemi COVID-19 disusul lagi cuaca tidak bersahabat, banjir di mana-mana, tanah longsor, dia segala macam. Dan yang lebih hebat lagi, COVID sedemikian bertambah mengganas sampai sekarang penderita COVID segitu bertambah sehingga harus ditambah lagi makam khusus COVID. Jadi do gomos pagidon nami tuhita selalu nang soni hami perhalado tatanya koma tutuhani asa di leon hita posniro di leon hita hasabarun dohot habis hukum asal bisuk kita mengalugahon tahun-tahun yang akan datang. Alana di tahun 2021 belum dapat dipastikan bahwa COVID-19 bisa diputuskan mata rantai penularannya. Malah bahkan COVID-19 lebih hebat lagi, yaitu COVID kedua yang penularannya 70% lebih cepat dari COVID biasa manang corona. Alanido pemerintah sudah berusaha dan akan melaksanakan vaksin bulan Januari. Meskipun itu banyak kalangan meragukan. Alai yakin kita bahwa vaksin yang diberikan oleh pemerintah itu sudah benar-benar teruji, dan mudah-mudahan COVID tahap kedua yang dikatakan lebih ganas lagi itu bisa diatasi dengan baik sehingga 2021 ini kita bebas dari COVID. Alanido dihamu ruas nihake harapan jayon pos marohatta na debata dodongatta mulu debata dodongatta ise barotta sude sirnali pos rohatta. Jadi dohot pos ni roha dohot gomos ni roha na sadar hita di basatanya lahuman ngakon keluarga ta masyarakat terlubuhi huriatta HKBP harapan jayon
sehingga berlangsung ibadah yang baik untuk tahun 2021 atau dok gomos doon kesempatan non manjiru kami dok gomos sosina kini maafkan kamu mulutung adong kesalahan hahurangan paku besar nami di tahun 2020 nasalku saya gemah paku bahasan dohot pelayanan nami di Huriawan manang pelayanan nami di pasaran nami sehari-hari bertambah baik dalam tudengganna. Tuhan Yesus memberkati. Horas Marita. debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate muna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Urian itu hata namar pungu di bagasan bona ni tahun 2020 sadaon atani debata pabor hatita madalani tahun 2020 sadaon imana tersurat di buku Opat Musa Bidwonom Mamuka Maisian ayat 24 Sahat Rodi ayat 27 songonon mahatana di dok disi sai di pasu-pasu jala di ramoti Jahoba maho di pasodakon Jahoba mabu hina tuho
jala asi rohana midaho didopakon Jahoba mabuhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim ikon songonima ape honon nasida do goarhu tuhalak Israel asa ahu mamasu-masu nasida imam sahatna. Topik di bagasan minggu ta sadario debatado mual ni pasu-pasu hamu akadongan kanup ruas ni huria Kristen Batak Protestan nahina holongan di ganup inganan di Indonesia nang di luar ni Indonesia di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus luas hamu majolo au atas goar ni sudi parhubas ni huriata di hatopan dohot di distrik songoni nang diaka resort huria pos-pos pekabaran Injil dohot lembaga ni huriata ima aka partohonan nagok tiki dohot partohonan nasogok tiki padohot aka parhalaru naso partohonan disadok huriata makobasi hamu dohot hataon dibona ni tahun 2020 selamat tahun baru ma di hamu saluhutna horas tapuji ma de batata situlu sadai na mengudut ngulut tamar sada-sada boy ita tolhas sia tahun 2020 tu tahun nai paru 2020 sadaon tamado ita marlas ni roha dohot mamuji debata pardenggan basai ayatik pe bahat situtudo na dok natadobi dohot tabolus songon akan aporsea di tahun 2020 tarlumobi hinorhon ni pandemi COVID-10 sia nam manusai ngoluta sairap do ibana dohot tita ganup tapar sangap do guarna ayatik pe tadupi hinamaul ni ngolu parsahiton hagugutan nang habot ni roha saliling sa taon bulun di tahun 2020 alai totong do hita di ramoti ditug-tug jala di parbadiai jala di palua Tuhani hita tung holong do rohana midah hita natinopan bisa dok portibio ai nunga Jepang be vaksin maralohon COVID-10 siai jala marusaha do pamaret tatang paadokon dohot managihosa asabui di parsaulion sude bangsota gabe boy hita dang siap bahenon ni COVID-10 siai dang dipasobu de batang hita manipat nasa tao ni mana mamulus akan namasai ira natotong do hita di tangan jala di dongani de bata di baheni tapuji maguar ai diurupi do hita jala satia manang uduk hita to laos tadani na porsea hita di de bata patupahon opa di ngolu nang ulauta songon sinosoan ni pamaretata tu hita ima memakai masker, menjaga jarak, mamuri tangata, dohot manulak marsal, dohot bahajol, manang patupa kerumunan, arop doroha, boy hita ganuk ruas ni hakabipi, patupa, opat emi, jala moloboy, gabitiruan hita, diaka dongata, nang nahumaliang hita. Nang dongata
hobar jabuta asa gabe pasu-pasu hita tu lihat portibion. Dung ta puji Tuhan siala ni pandongan yonna tu hita di tahun 2020 manatap mahita tujulu somal do suku-suku non di bonani tahun di sukuton tu tonga-tonga ni ngolutang songo dia do ulani ngolutang marsah sahala di tahun 2020 sadao songo dia mahita madalani ngolutang asabui tardungdung hita akan natayahi di tonga-tonga ni ngolu cala dapot hita na nililuan cupang na jinalahan di tahun 2020 sadao songo dia mahita kana porsea di Kristus Yesus na marsaur di bagasan huria Kristen Batak Protestan patupahon ulau ni huriai di tahun 2020 sadao di tirket hatopan di tirket distrik resort nang huria dohot aka pos-pos pelayanan pekabaran Injil songoninang di lembaga na tahubasi di hatopan nang di ganuk huria nang di ngoluta marsada-sada dohot nasing di tonga-tongani panukunion na songoni di bagasan sadarion hatani dewata mamakulingi hita dang apala pangajarion manang soso-soso taringot tu dia masih patu paota jala songo dia mahita mengulu di tahun 2020 sadaon songo nakaruas ni HKBP nadinggan marsao manidangi dohot marasi ni roha jala dakatana manghumi hita namuramadabu tu bagasan dosaon ya hatana tu hita sadarion alai apala hata pasu-pasu do di pasahat ibana tu hita di bagasan sadarion dina tapa aduk-aduk bohita tu ibana di bagasan tangyangta debata mual di pasu-pasu ido tetok tahirim di bagasan tangyangta ayap ala debatado mual ni pasu-pasui nama masu-masu hita sadarion ido nama katai do hotita sadarion jala mamasu-masu ngoluta madalani tau nai baru na pinasat na tu hita ayap ala hata pasu-pasu pinasahat na tubang sona pinilit na marhite malim aron na jului laus ido na sahat rodi tikion hatana tuhita akan porsea di tuata Yesus Kristus hata pasu-pasu na pinasahat na itu hita sudut na tumua dohot na poso ido nagabi hasahatan ni pasu-pasui di huria Kristen Batak Protestan na tahaholongi jala laos di bagasan tikion di tonga-tonga ni situasi pandemi COVID-10 sia hata pasu-pasui di pasahat tuhita di HKBP marhiti akan aposona akapadita sai di pasu-pasu jala di ramoti Jahoba maho di pasodakon Jahoba mabu hina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Jahoba ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutoti dan tagamon solas rohata pir todita tubunan gogo dihita dohot iras ni roh jala hipas hita laho mangalakahon ngoluta di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu di tahun 2020 sadao ala ditajak kodo pasu-pasu ni debata nani lekon na tu ganup hita ganup do hita salilingon naeng pasu-pasuon ni debata siala ni ata pasu-pasu nang naung tajakoni siani bana gabi margugu hita mamulus tahun 2020 sadao asalam takas di hita songo dia mahita naung pinasu-pasu ni debata
songon mual ni pasu-pasu nadinggan dohot waka na humaliak kita ganu di tonga-tonga ni ajong mata alania munak kadongan adong manang piga hal naing idaota di hata pasu-pasu ni debata na pinasaat na tuhita parjolo debata mamasu-masu hita di bibel tai di sulito do di bagasan hata pasu-pasu na somarlapatan pasu-pasu na pecek alai pasu-pasu na hibul do di pasahat ima pasu-pasu na komprehensif holistik jala integratif di tonga-tonga ni pardalanan ningulu ni akka colma na tinopana laos di bagasan pasu-pasu na pinasahat nai sudedo hita secara utuh di pasu-pasu baik di keluargata baik di nahumalia kita molot di pasu-pasu de bata hita dohot donang nasida gabe taruli di pasu-pasu ni de bata dohot donang akan nasutumada de bata tapi molot ajalo pasu-pasu ni de bata di tonga-tonga ni ngoluta dalam ni de bata dui laos mengalihkan pasu-pasuna tuakan nasutumada de bata alani songon pasu-pasu na hibul tajalo siat de bata asabor hak mahita patuduhon pasu-pasu na tajaloi maradokon akan nahumalia kita paduahon debata mangaramoti hita molo didok debata na mangaramoti hita di parlalanan ningolutao totugok biar do hita di namardalak kita di tonga-tonga ni parngoluono jala di bagasan naso marhato tuat do hita molo madalani akka hari-hari ningolu hinorron ni akka napatagam-tagam na boy masa di tonga-tonga ningoluon alanido di bagasan tahun 2020 sadaon sopot di bona ni tahun didok hata ni debatatu hita na didok pakon asin ni roka ni debatatu hita mangaramoti ngoluta molo didok pakon debatabu hina tu hita imadalan na madongani hita imadalan na pasidikon hita sianaka marah na boy makorhon hamamago tutonga-tonga ni ngoluta lumobi amunak kadongan di situasi na tahadupi di bagasan partikianon pandemi COVID-10 sia naboy patubu lomos dohot biya dohot naboy bahat sukus-sukun nagabe tubu di bagasa rohata bohado ulaning tutu boy do boluson nami tahun 2020 sadaw dohot tengkan manang gabe kon siap do hami bahenon ni pandemi COVID-10 siaon sobolas boluson nami taonon alai marite-ite pangaramotion ni debata di hita di sido hita boy mampu margogo menghadapi sudia kana masai jala debatado nama nangan-nangan sadok nguluta napato luho namuna kadongan Jehovah pasodakon bohina tu hita ganuk molo di pasodakon Jehovah tu hita bohina ganuk marsada-sada imana marlapatan patuduhon di tonga-tonga ni nguluta labas ni roha ni debata marhite-hite sinodangan naik kita tiur masude akan atabolus di tonga-tonga ni portibion daktar tuk-tuk kita nakpe mengadopi hama olon di portibion tanggabe madeli kita mengadopi hama oloni ala naso mampu kita alai marhite-hite sodang ni debata napina sodakon na bohina tu hita di sido hita gabe marnida boy torang aha nanaeng si dalanata sila kahonotna dohot siula honotna di pardalanan ningoluon napao patton debata na marasini roha midahita di tonga-tonga di pardalanan ningoluon cocok dohita jauh-jauh tu debata di bagasan tangyak tamarasini roha mahoale Tuhan lau mangurupi madongani hami asa bolas ami mardalani hari-hari ningolunam ido nasai ta pangasahon di tonga-tonga ni nguluta ala takas do tatanda de batana taha porsiai de bata parasi roha do iban na totong mangiring-iring sadok nguluta na totong mad joloani sude pardalanan ni nguluta asa ido nang pagomoson rohata lau madalani tahun 2020 sarau asini roha ni de bata
nata calo di tonga-tonga ni ngoluta ima nagabe mabuan hita totong bui marlas di roha mamulus nang sudia kana maol nata adopi di tonga-tonga ni ngoluon napali mahon dido pakon debatama buhina tu hita hamuna kadongan sa porsiaon di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus hatamad do pakon patuduhon tu tonga-tonga ni ngoluta bahwa dia adalah Allah yang maha hadir, hadir di dalam setiap saat dan waktu, hadir di situasi bagaimanapun yang kita hadapi. Dan kehadiran Tuhan dalam hidup kita bukan hanya atas hadir saja sebagai penonton, alai kehadiran ni dewata laos marhite-hite kehadiran nai doi banga mangalekon na patut ahama silehonon na tuhitan na tahiri laos di kehadiran ni dewata na tahirimi di sido debata mangalekon akan arikoti di tonga-tonga ni ngoluta asabola sita laho madalani akari-ari ni ngoluta napao nopon debata pasaorhon damena tuhita molodidok debata pasaorhon damena tuhita ima patadahon di tonga-tonga ni situasi kondisi na damai jala di situasi na aman debata mangaleko tuhita dame na sumurung na siat debata dame na buhay hita mula-ula dohot dengkan dame na buhay hita marsaor dohot akan na humaliak kita sopolay ko gabe was-was ita tentong di tonga-tonga ni nguluon taboto do amunak kadongan bolas do ganuk tiki roak kancaman alay molo debata mangadok dame madihamu lapatan na disi nakpe adong nanain makutik-kutik asagabe laos gaur asagabe laos marhite-hite naeng patupaon na laho maniapkon akan porsea di debata alai molo debata madok dame madihamu dame ido na jupang di tonga-tonga ni ngolo jaladada hola dame na somoni alai dohot donan keadilan di tonga-tonga ni ngolo ido nang nakinatahon ni suru-suruan di debata dinatubu Tuhatta Yesus Kristus dame maritanon dia kajol mahalo muani nomor lapatat doi disi cupang maharajao nagok hadameon cupang maharajao nagok keadilan nabui mabuan kita di bagasan sonang ni pakilala sonang ni roha laho mangula akas siulaut tanah taradoti di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta jala lao songonido nang di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluon di gilde batado siat tonga-tonga ni ngoluta asa tajakon mapasu-pasu na siat debata naung pinasahatna na jolo tu tonga-tonga ni bangsona marite-ite malim aron laus ido nang atana tuhita di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala si marohana midaho di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor hon madamena tutotim dame ido na totong tahirim di tonga-tonga ni ngoluta asaboy kita totong di pardalanan ni ngoluon dengan patadahon patuduhon na porsea kita di debatan alanima di situasi pandemi COVID-10 siaon molo debatan na mangalehon pasu-pasu itu kita say na bulas do bulusota pandemi COVID-10 siaon marhite-hite nabinain di pamaretata dalan mengatasi ima vaksin jala bui hatop digunahon di tonga-tonga ni sude ngolu ni sude nasa colma di sadok portibion jala laos di tonga-tonga ni akka ibadah natapatu pape di bagasan partikianong marhite-hite live streaming marhite-hite virtual asai ngotot tama bahwa di tonga-tonga ni teknologi na majui dalam ni debatadoi nakpe situasi na maol kabulus alai boy dipakai debata akka teknologi dipakai na porsia di debata dalam lahu pasahaton pasu-pasu ni debata tusudi na humaliat kita amen Pea Raja Tarutung Eporus AKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar Martangiang Maita mau lihat mari sobahon rohanami tuho ali Jehovah debata manami dipaingot todo kami sopot di bona di tahun 2020 sadao di nahulak kahok kami pardalanan ninggolu nami
hatam na mangalekon pasu-pasum Tuhan cala di tonga-tonga nido pakirimon nami Tuhan asa di tahun 2020 sadao lehononmu pasu-pasumi Tuhami lehononmu nang ada meon di tonga-tonga ni paralanan ninggulu nami di bangso nami lumobi di tonga-tonga nyaka colma namar tahi-tahi dapat tupak kekerasan dohot lau patupak ka gerakan-gerakan teroris saihoma Tuhan na mangalehon ada meon turohan asina ali Tuhan dewa tama nami parasi roha inorhon ni pandemi COVID-10 sia humasusa dosa do ngulu ni saluhut colma dilihat tanon alanido Tuhan ilik nami tu homar panatap mahami ho Tuhami di situasi nama saum sai pasu-pasum na pinasahatmu Tuhami ima paposon rohanami madalani tahun 2020 sada parguguanmu hami totong mamulus akan nama sai lehononmu Tuhami silas ni roha di tonga-tonga ni pardalanan ninggulu nami pasu-pasu masa dok uriam namar serak di Portibio lehon sadani roha lehon adameon lehon nan dohot Tuhan gugu diak keparhaladum namaku basi ulaon di tonga-tonga ni uriami asima roham panggonggomi nami pe pargugui ma Tuhan lau manguluhon bangson asabulas sami marlas roha mangiahi kemakmuran di tonga-tonga ni akan pinatupan ni negara on laos ima dalam nami Tuhan di tonga-tonga ni nguluon macakon aka pasu-pasu maulia ate mari ho Tuhan tangihon matang yang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin marede ita laos titikina marede mata pasahat piliata tu ulaon pakubasion na poso bulu Odo alede batamual ni nasa pasu-pasu gudang do pasu-pasu menahu jalo hami na tau si halas sonon nami ima marhiti akapanupakmu di ulaun nami keluarga nami di huriami nang di negara nami
Ale Tuhan, asima roham. Sai palau ma virus COVID-10 siaon siak kami. Jala padau ma akka parmarani, sian keluarga, urian, bangso dohot negara nami. Jala lekon ma hadameon di sadok portibion. Pasuma akau lau nami di bagasan satono. Asa pangalehon paguen na tama di hari duhutiho. Asa lasrohan nami jala magsangkat suaraku di bawah nami. Di bagasan ngolu na iparu, beta mahita mamulus taon na iparuon. Atong rapon Tuhan Yesus Kristus mahita, madalani tahun 2020 sadaon. Oh Yesus sayur piang di kon mapili atau tu de batang ali di batama namina di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon nadenggan dot nasas uli basa nama uli utus upasat tami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolo pasu mai jala ramoti asa uparase yang hami pilihan non pati bulona raja on mo di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibio buhai maroha nami marite-ite todim asalam tadahami godang ni silehon-lehon mituham asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Debatana somar mula na somar pasohotan debatana manoktong rodi saleleng nileleng na solo sudah doa ka taonmu jaladang mar parbolatan akka ari-arim jala cepek jala gabur salpudo tahun nami dohot ari-ari nami nunga salpu muse sada tahun sian ari-ari nami alai dak salpu yang goasi ni roham dibaini hupuji hami mahomar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alani godang niasi ni roham na pinasahat mi tuhami tui bona ni taonon macai godang dodong dengan ni basam hujalo hami manipat taon na salpui jala huingot tami do isa darion oppe mauliate marohanami tuho ala di pangulu jala di ramoti ho hami dilehon ho si panganon dohot parulosot di hami jala di pasu-pasu ho na diula di tangan nami akup ni dilehon hodo hasonangani tuluat nami jala di palua hodo hami sian parmaran di ramoti hodo hami di hagugutan totong do di lehoko barita nauli manodangi hami asa sanga hami paubahon rohanami akup ni di lehon hodo apul-apul tuna marsak tuna matean asa unang madeli nasida molo huingot hami sude pabahenan nami di tahun naung salpui namaila do hami noaeng maradopoko ala jot magopo hari-hari nami dohot asini roham hu baik kami oppe bican di salpuhokon waeng taon naung salpui siak kami salpuhon masude pabahenan nami nahurangi jala sesa sude dosa nami sai hukupi mapabahenan nami nahurangi marhite-hite asini roham debati hodo hami manipat nasa taoni jala di dahodo lana somar parbuena dinggan di tonga-tonga nami sai unang jolo taba sai pasobu mahami mangulu anggiat marparbue na dengga kami tujoluanon uparato potami do sudiasi ni roham jala di bagasan haserepo dohot uduk ni roha dohami nuaing mangido tuho sahat tuho mahamion sudi sai tugu-tugu jala ramoti mahamion sudi sai tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taonon songoni ganupari asa pujion nami ho di taon naroon patuduhon maganu
ari Tuhami dalan si dalanan nami, dohot ulaon si ulaon nami, sai pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagas mon, di parsikolan, songoni dohot di bagas nami be, sai tupahi sudi parcamita pangajari, dohot na pature-turehon na marsahit, songoni dohot na pinasahat tunasida, sai ramoti mana manggonggomi hami, tatap masa luhut na tarsosak na pugus na dangol na somarama somarina na nililian ni halak unang loas na sida hona rupa alay patuduhon matuna sida asin ni roham asa masohoti asarap marlas ni roha hami sugut di hasonangan di labungmu di inganan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen alia manami na di Banua Kijang. Sai pinarbadia maguarmu, sai roh maharajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongausongan na di Banua Kijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapa hari. Sesama dosa nami song panesa nami, di dosa ni rongan namar dosa Tuhami. Unak kami tu gihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama, disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaor hon madamena tutoti. Amanamina namina hinahulungan ni roha ni Tuhan Yesus Kristus nang aka anggi na pinaribot sudi hami parhalado di nama dalani tahun 2020 sadaon pasahatot tuita selamat tahun baru jala Tuhan tama nama ngaramoti dohot namang gonggom sadok nguluta horas madita.